Ауэ къэхъуа иджы а зэтемыхуэныгъэр утыкум илъщ. Дэ дэтхэнэра дызэдэӏуэнур? Мис абы и жэуапри тщӏэн хуей. Уэ уелъта? Ара? Уэ ущӏэныгъэлӏу щытмэ, зыуэ уеплъыну. Умыщӏэныгъэлӏу щытмэ, зыуэ уеплъыну. Ара? Щӏэныгъэлӏхэри щыуэ зыхедз. Е щӏэныгъэм теухуауэ цӏыхухэр щы зыхедз. Кууэ диныр иджауэ щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъу ауэдэ щытщ. Абы и къалэныр езым къигъуэтыныра, езым къыхихыныра Къурӏэным, Суннэм. Ар езым къыгурыӏуа иужькӏэ, езым къыхиха иужькӏэ, ар мо щӏэныгъэлӏым жиӏэм техуэкъым е модрейм и мэзхьэбым техуэжкъым жиӏэу, ауэдэу жиӏэну хуиткъым. Абы щытмэ цӏыхум и къалэныр сыт? И къалэныр сыт? Зэдэӏуэну хуейр хэт? Аллахь Тэхьэлара, бегъымбарра, алейхи салату уассалам. Аращи, ауэдэ щӏэныгъэ бгъэдэлъщ абы. Аллахь Тэхьэлам жаӏар, жиӏар, бегъымбарым жиӏар занщӏэу къыгурыӏуэн хуейуи йодаӏуэ. Абы нэмысауэ щыӏэ, еджауэ, зыкъом зэхихауэ, ауэ мобы моуэ здынэсам нэмысауэ. Мис ауэдэ цӏыхури хуитщ ар къыхихыну зыгуэр. Ауэ егъэлеяуэ зыхуэсакъыжын хуей. Езым нэхъыбэ гуэр зыщӏэ щыӏэу щытмэ, абы еупщӏын хуей, зы унафэ гуэр къыщищтэнум дей зыхуэсакъыжу къищтэну егъэлеяуэ. Ар етӏуанэра. Ещанэра, аитӏум дей нэмысарази, абы и ӏуэхур сыт? Щӏэупщӏэнура? Щӏэупщӏэну и ӏэмал имыӏэу. Ауэ зэупщӏыну хэт? Мис ар упщӏэ утыкум илъщ. Дэтхэнэра зэупщӏыну? Щыӏэщ, мыхьэдэкӏэ мис. Уздэпсэу щӏыналъэм мыри еджа, мори еджа, мори еджащ, жари жаӏэ. Дэтхэнэра узбгъэдыхьэну? Нэхъыбэрэ еджа дауэду? Нэхъыбэрэ къызыджэдыхьар хьэмэрэ дауэ? Нэхъыбэрэ нэхъ щӏэныгъэ нэхъыбэ зыбгъэдэлъ жаӏэ. Ауэ ар хэт къэзыщӏэр? Тэмэм. Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, цӏыхум уз гуэр къеуэлӏа иужькӏэ хэт зыбгъэдыхьэр? Дохутырым. Дэтхэнэми бгъэдыхьэрэ? Дэтхэнэми бгъэдыхьэкъым. Атӏэ дэтхэнэра зыбгъэдыхьэр? Тэ къелъыхъуэ. И ӏэпкълъэпкъым и уз теухуауэ нэхъ дзыхь зыхуэпщӏ хъуну, нэхъ еджа, нэхъ зи цӏэ дахэкӏэ ӏуа дохутыр къелъыхъу. ӏэпкълъэпкъым и уз теухуауэ хуэдэу къелъыхъу. Псэм, гум и уз теухуауэ дакъэпсу къилъыхъуэну жаӏэ. Нэхъ, нэхъ еджауэ, нэхъ тхьэшынагъэ хэлъу, нэхъ хьэл дахэ бгъэдэлъу, мис ауэдэу щыт цӏыхум бгъэдыхьэн хуейуэра, абы бгъэдилъхьэн хуейуэра и къалэныр. Тэмэм? Ара нобэ зи гугъу сщӏыну ди мурадар Алыхьым зищӏыну. Зыгуэр упщӏэ фиӏэ? Цӏыху еджам бгъэдыхьэу хэт и деж здеджар, дапщэ здеджар жи ущӏэупщӏэну емыкӏу хьэмэрэ щӏэупщӏэ хъун апхуэдэу? Дауэ нэхъ зыхыбгъэкӏынур? Дэ езым ди щхьэкӏэ тщӏэкъым. Уи упщӏэкӏэ сыт абы и мыхьэнэр? А? Жыӏэкӏэм елъытауэ къэкӏын ар зэрыбгъэдэплъхьэм. Ауэ къекӏукъым ауэдэу къапщтэу щытмэ, сэ уэ сыноупщӏыну сыхуейщи, узиӏысыр къызжеӏэ, узыхуэдэр къызжеӏэ. А? Къэбджа, нэгъуэщӏ. А? А? Сэ срихьэлӏа ауэдэу аращ сэ. Щыӏэ-тӏэ жаӏауэ щӏэныгъэлӏхэм. Щӏэныгъэр динщ. Аращи, фи диныр къызыбгъэдэфхыр хэтми феупщӏ. Ауэдэ щыӏэщи, жи, ауэдэ щыӏэщи, сыноупщӏынущ, жи, уэ ухэт, жи. Ауэдэ тэмэмым уеупщӏыну. Абы щытмэ, цӏыху еджа псалъэм и хьэтыркӏэ, сэ седжащ, жиӏэу дауэ зэрыжиӏэнур? Мохэр, мыхэр, мыхэр жиӏэу. Къекӏукъым ар. Абы тепсэлъыхьын хуейр нэгъуэщӏ еджахэращ. Мис абыхэм и дей щыщӏэупщӏэн хуейуэра, итӏанэ ауэдэу мыдрейхэм хэгъуащэу, мыдрейхэм хэзэрыхьу щыткъым а еджар. И щӏэныгъэкӏи, и хьэлкӏи, и нэгъуэщӏкӏи къыпхуэщӏэну а Тхьэм жиӏэу щытмэ. Аращ. Нэгъуэщӏ сыт? Ежьэну щыта, абыкӏэ зыхидзым ар. Япэ, етӏуанэ, ещанэ ауэдэкӏэ. Абдей зыри иримыгъэкӏыжыхауэ щытми икӏи, зыри иримыгъэкӏыжыхами, езыр-езыру мэкъутэ-тӏэ, ауэ зэман зэрытӏысыжын хуейуэра. Ауэ цӏыхухъур дунейм емыхыж ипэкӏэ иригъэкӏыжауэ щытмэ, щэ игъэкӏыжыгъуэкӏэ, абы нэгъуэщӏ зэреплъыну дауэ икӏи абы дунейм ехыжа иужькӏэ абы елъытэжакъым. Сабий кӏуэцӏым илъу щытмэ, сабий кӏуэцӏым илъу щытмэ, дауэдуи щрет, лӏауэ щрет, мылӏауэ щрет цӏыхухъур. Дунейм къытехьэхукӏэ тӏысыжынуи ӏэмал имыӏэу цӏыхубзыр. Ауэ абырэ нэхъапэжу къекӏын а япэми тепсэлъыхьауэ щыта упщӏэ тыкӏэ жери. Абы хэтауэ щыта узэупщӏым зыхуэбгъазэрэ уемыупщӏ жери. Дауэ дызыхуэбгъазэ? Ани уэ пщӏа, уэ нэгъуэщӏащ. Тэмэм? Мис мы Валерэ жыту зэжемыщ. Игу къэкӏыжа, нэгъуэщӏащ. А? Ар, ар тэмэм ауэдэу ущӏэупщӏэну. Ар, ар иджыри дэкӏуэн зыгуэр нэхъ, нэхъ ӏеижу упщӏэ щыӏэ. Къотӏысри, псалъэм и хьэтыркӏэ укӏуэри уи гъунэгъум и джэдыр къэбдыгъуащ. А? Мис ауэдэ нэхъ нэхъ ӏеижи зыхэпх щыӏэ. А? Ара? Ие. Зэрызэмыщхьу утыкум илъ зы нэхъ ткӏийуэ еплъу, адрейр нэхъ щаб. Дэтхэнэ нэхъ къыхэпхыну? Зэтехуэм абы теухуа щӏэныгъэлӏ. Хэти нэхъ тыншыр къыхэпхыну щеӏэ. Абы щытмэ диныр тыншу зыхэлъ. Ара? Хэти нэхъ гугъур къыхэпхыну щеӏэ. Абы щытмэ псэм, псэм зыздишэмкӏэ, псэм дэнкӏэ зыздишэ? Нэхъ тыншымкӏэ зеш. Абы зытепшэн, абы зыдишэмкӏэ зыдэпщӏэпшэн щыӏэкъым. А? Мис апхуэдэурэ зэтехуэ щӏэныгъэлӏ. Ауэ узыхуэсакъын хуейр а тыншыгъуэр къэплъыхъуу, абыкӏэ зыщхьэщыпхыну сэ тыншы ӏуэхум къыхэкӏыну. Сыт щыгъуи а тыншыгъуэр уи ӏуэхущӏэкӏ, уи дуней тетыкӏэ щыт хъунукъым. Дэнэ ар къызбгъэдэкӏым елъыта Суфян ас-Саури е Ибн Уейнэ тӏуми яз жаӏауэ щыта дэ тынш къытщищӏу зыхуэддэнур, дзыхь зыхуэтщӏыр щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъращ. Мис ауэдэ цӏыхуу щыщтмэ, мис итӏанэ утегушхуэ хъуну. Амырауэ мыбы сыбгъэдыхьэмэ нэхъ тыншу къызжиӏэну, мыдрейм сыбгъэдыхьэмэ нэхъ ткӏийуэ къызжиӏэну жыпӏэм, мис ауэдэу удэтынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, ар итӏанэ дин хъужкъым, уэ къэплъыхъуэ уи щхьэ ӏуэху зепхуэра уи дин. Ара? Дунейм цӏыху ехыжа иужь зыгуэр хищӏыхьауэ сыту лъэныкъуэм теухуауэ памятник говорит, ар и дуней зыхъуэжа ирагъэкӏ. Ар динкӏэ еплъыкӏэ хъуну хьэмэ садыкъуэкӏуэр ара мыхъуну? И лъабжьэр ухуитурэ аракъым усэ псом икӏи. Абы ухуиткъым жиӏэу зыгуэр къэкӏуэхукӏэ. Сщӏэкъым сэ абы мыхъун гуэр, лей гуэр хамыгъэхьу щыщтмэ, и лъабжьэкӏэ къапщтэмэ тэмэмура. А зэхьэзехуэм и екӏуэкӏыкӏэ, абы къыпыт къыгуэтам Нэгъуэщӏ зыгуэр ящӏэу щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэ. Ауэ и лъабжьэкӏэ къапщтэмэ, тэмэмщ ар Тхьэм жиӏэ. Ара, صلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.